seksikäs. Siinä on niin märe ketkä ja ei kai, kun ei voi vihma tulla. Ja nagu te nägite, siis mul on sandaale ja sokke. Ja need sokid lähevad väga kiirelt välja, kui ma üritan oma mingi varbeid teha kronksu sõida. Riisile. Nii, siit algabki meie Rarotonga teekond. Jõudsime lennujaama. Kõhud on täitsa vaakumis. Ja lähme vaatame, mis me siit süüa saame. Nii, ja nüüd on tulnud ka esimesed väikesed takistused tee peal. Et sellele lennule lubatakse ainult 7 kilo seda käsipagasit. Minul oli mingi 10, Aval oli 8 või 9. 8. Ja nüüd arvutid etsime storage'isse, kaalume ümber ja siis plaan on, et lükkame arvutid tagasi kotti. Et pakkisime küll nii vähe asju kui oskasime, aga näed, ikkagi liiga vähe ja juurde ka osta ei saa lennule. Ja minu sest on väga väga nagu silmakirjalik, et tulevad mingid 150 kilosed paksud mammid ja papid. Vahel võibolla isegi 200 tulevad lennule. Aga miks nemad maksame pea? Mina, me kahekesi kokku ei kallu ka nii palju, aga me ei või võtta kilo rohkem seda pagasit kaasa. Veider. Ja meie plaan tundub, et toimis. Saime boarding passid. Saime boarding passid kätte. Nüüd võtame enda asjad tagasi. Ja käime. Lähme siis securityst läbi. Saimegi lennuki peale. Siis kõik meie plaanid läksid läbi õnneks. Natuke närvipingat oli küll, aga näed, kõik lõppude lõpuks lahenes ikkagi. Ja nüüd hakkamegi minema Rarotongale, et 3 tundi 50 minutit lendame. Jõudsime oma ööbimiskohta. Anna selle särkiva seljast. Just. Ütleme nii, et ega see väga uhke koht ei ole, aga siin väga uhkeid kohti väga ei olegi. Et kuna see on nii eraldatud saar. Ja ainuke jama on see, et meil ei ole praegu wifi't. Meil on kõhud on hullult tühjad. Aga kõik kohad on kinni. Eks siis me peame välja mõtlema, mis me teeme selle olukorraga. Aga homme hommikul, jah, siin pidi olema üks pood lähedal ja siis hakkame vaatama, mis me teha saame. Nii, ja ongi käes hommik. Uusmeremaja järgi on kell 6 hommikul, kohaliku aja järgi 8. Läksin päris vara magama ja siin leidsime kohe siit kookospähklid meie maja eest. Ja ka mingid muud vilju, aga ei tea, kas nüüd söödavad ka on. Aga vaatame nüüd siin ümber ringi, mis siin teha on ja kuidas me wifi'sse saame ja sellised asju. Koerad igal pool pahandamas. Siin hommikul juba ärkasime ja ma ei tea, ei ärganud, aga öösel juba mingi koer aukus kuskil siin. Vaadake, jooksevad tee peale mappi. Ma juba tunnen, kuidas see läheb lõmsti alla, sest meil on kõhud nii tühjad. Kuna interneti meil pole, siis saime sellise kaardi saarest. Siin on meil märgitud, kus me oleme, kuhu me tahame minna.
Hannes teeb kõnesid lauatelefoniga ja põhimõtteliselt on mingi üks ruuter kuskil sellises, ütleme saare peal, ei no mitte saare peal, aga kompleksis, ütleme. Kompleksis, jah. Muidu üli mõnus. Lähme kohe randa vaatama. Ja praegu üritasime uurida selle kohta, et kas saame äkki teha sukeldumist. Aga üks koht on täpselt kinni puukitud ja sellel päeval, kui me järgmine päev on, kui me oleme lahkunud, siis saaks. Siis on see nii uvitud asjad maas. See on nagu barbarissid või? Ma ei tea, okei. Okay. Jäädes, jah, väga äge. Selles suhtes kohe näitan meie paradiisi ka siin. Vaat seda. Nii, ja jõudsime nüüd ilusasse randa, mis ujumiseks ei ole küll kõige parem, kuna see on kivine, aga ta on väga ilus, nagu selline paradiis. No, saab mahla välja või saa? Ei saa. Liiga kõva pähkel. Rohelised on mis passion fruit, et need pole veel valmis. Aga sellised taimed on kahjuks seda valmis. Nii, ja üks asi, mis oleme tähele pannud, et siin on väga palju selliseid väikseid surnuaedu. Ja need surnuaed on teistsugused. Siin on nagu sellised suured betoonist valatud hauad ja kivid ja näevad väga uhked välja. Ja üks naljakas asi, mis siin oli, oli see, et siin pakutakse ka wifi ühendust siin surnuaias, et huvitav koht selleks. No nii, võtsime endale nüüd kaabrio. Meil on... Katus sõidab. Katus sõidab. Hannes unustas oma plätuku ju. Või pani valesse kotti igamini ja nüüd siit ostab endale mingid odavamat, üritab leida. Just. See on väike poekene. See on. Ja Hannes sai endale dollariga plätub ka. Nüüd on küll natukene sellised koledad, aga dollari eest, ma arvan, käib ka. Jah. Nagu nii Hannes neid kaasa ka ei taha võtta, nii et... Ja mina hakkan kohe kasutama, nüüd ütlesin, et ärge ära pakendage. Lost in a far memory, what this is about. We used to have the old, the late nights on the beach, running wild in the streets. Remember how we used to have the old, the horror that I feel, the music to the beat. It's crazy how we used to have the old, the late nights on the beach, running wild. Siin saarele teinud tegelikult ringi peale ja üks avastus, mille me leidsime, on see, et kirikut leiab siin igale maitsele. Põhimõtteliselt iga mingi 500 meetri tagant võibolla on üks kirik. Küll on Jehovad, küll on kristlased ja muu. Ma ei ole usklik, ei oska täpselt öelda, mis suudult siin kõik on. Aga jah, kirikud on siin üli palju. Üli väike saar, aga üli palju kirikud. Ütleb päris paljugi, et siin on rohkem usulembelisi inimesi. Ja mis siin on veel huvitav, on see, et põhimõtteliselt, noh, kaardi pealt on näha küll natukene rohkem teesid, aga see välimine orange ring on siis see põhitee ja põhimõtteliselt ma tahaks öelda, et ainus tee, et teid väga ei kasuta. No nii, jõimegi enda esimese kookospähkli siis ära kukisaartel. Väga maitsev oli, kus juures kõige parem kookos vedelik, mida ma joond olen. Ja nüüd ootame siin süüa. Nii, Ave, mis sa nüüd teed?
see on kookose sisu. Kuidas maitse on? Mida mina ei saa aru, et siin oleks nagu mingi kookos kookos maitse. See on lihtsalt nagu see veits nagu ligane. See ligane, pehme, aga see ikka mõnus. Ja, aga samas ta ei ole nagu rõve ligane. Ja. Aga ei ole jah, selline klassikaline kookos maitse, et see on vist nii värske siin, et ei ole sellist kookose helbe maitset tekinud veel. Aga väga mõnus. Ja võtsime uue pähkli ka endale joomiseks ja söömiseks. Nii ja jõudsid ka meie söögid. Kuukisaartel need söök on üleüldiselt väga kiidetud ja me ei ole küll pidanud kordagi pettuma. Väga maitsvad on alati olnud. Aga löön ka nüüd hambad sisse. Ah, ei jaksa praegu lugeda. Ah, ei jaksa praegu lugeda. Ah, vaatab raamatu kaant. Ei, ma võin siin. Ei, väga tubli. Ja mina siin rüüpan kookost jälle. Viljades, puuviljades tehtud smoothie. Mango, ananas ja passion fruit. Nii, nägime tee ääres silti, et müüakse erinevaid vilju, nii et vaatame üle. Esiteks on banaan ja võimatu koorid, mis me ostime. Teiseks. See on nii toored. Nii ei ole mitte mingit banaanimaitset. Ma arvan, et see on nii toores, et... Või ma ei tea, mis banaan see on, aga see ei kõdes süüa küll kõlbund. See on nagu jahu. Aga see kookos pähkel, see on väga hea. Ja siis ostime sellised asjad ka nagu star fruit. Eks see tuleb puhtaks peste ja viilutada, et pärast proovime neid ka. Nii, tulime nüüd siia randa käsi pesema, sest banaani koorimisest. Nii, jalutame siin rannas ja vaatasime üles. See on meeletu kogus nüüd kookospähklid ikka. Ja kuskil $5 tükk müüakse, nii et see teelik kullapuu, rahapuu siin ju. Aga pole ühtegi siia alla potsatanud. Me lähme täna... Oh my god, meil sisalik. Väike keko, jah, ma ei tea. Või sisalik. Appi. Igates väike keko oli meil akna peal ja segas mõõtu ajamist. Me lähme täna partibassiga mingile peole. Meil on seal kolm baari, kus me läbi käime. Me kunki tegelikult ei ole üldse nagu peomeeleolus. Me pole uus Meremaal meie suurim pidu oligi põhimõtteliselt aasta vahetus. Ja see pole ka selline pidu nagu me Eestis sõpradega käime. Et ikkagi võõrast inimestega on hoopis teine. Sõbrad annavad selle iseloomu pidudele tavaliselt ja kuidagi lihtsalt ei ole seda meeleolu. Aga me ostime mõlemad endale ühe siiri, nii et vaatame, joome ühe siiri, vaatame, kuidas meil on ja vaatame, mis siis selle partibassis saama hakkab ja kuidas seltskond on, et see oli see, et meil tuleb buss järele mingi tunni aja pärast, ehk siis natukene 9 ja seal oli öeldud, et kui ei ole kelle kaheni, mida nad soovitavad, siis kelle kahest, kui viimane paar sulgeb, siis nad toovad bussiga kõik koju. Aga kui seda parem koju tulla, siis sa pead ise maksma ja endale takso tellima nii, et vaatame, kas me jaksame kelle kaheni olla, et me tunneme, et me oleme nii vanad juba, et me ei jaksa enam pidudel käia või siis lihtsalt on vaja õige seltskonda selleks. Arne lõigab nii meie seda täht vilja. Nagu täht. Hmm.
mahlane, veits nagu õun. Mis teed? Ootame siin oma partibassi. Kokkuvõtte siis meie peoelamusest. Me väga kaua ei viitsinud olla või nagu, mitte ei viitsinud tegemini. Meil oli seltskonnas väga palju erinevaid vanuserühmasid, ütlemini. Meil oli mingi 60-aastased ja vanemad. Mulle tundus vähemalt ja siis olime meie, mulle tundus kõige nooremad. Ja siis 30 pluss, kes olid ennast täiesti mõned, siis pooled neist olid ennast täiesti lakku täis joonud. Ja meie meelest nad ei osanud käituda, võibolla nad lihtsalt avatumad kui meie, avatumad kui meie. Ja aga mis nagu selles suhtes on hästi lahe, et siin ka nagu vanemad inimesed käivad peol ja täiega tantsisid. Ja mõned siis ja nad üritsid ka meid kaasata. Me tantsisime oma ette, meil oli väga lõbus selles suhtes. Aga me ei langenud nende tasemele või siis ei tõusnud nende tasemele, kes kuidas tahab öelda. Ei, seal peol siis, et inimesed lihtsalt ei osanud ennast üleval hoida. Ja kuna me ei olnud nõus maksma takso eest lisaraha, kuna me juba maksime selle peobussi eest, siis me otsustasime moodama ära seal, aga me ei arvestanud sellega, et seal meid bussis pärast keegi oksendama hakkab. Mingi rääme, mingi draama üles tuleb mingite inimeste vahel. Mitte meie ei olnud draamaks jõutud, aga väga naljakas oli see, et nad vihkisid selle oma näpuga kogu aeg. Ja siis nad, ma arvan, nad ei näidanud meie peale, aga need näpud oled suunasid meie peale. Ei, me olime lihtsalt mingi okei, mida. Aga lähme tänase päeva juurde. Nagu näha mu näost, ma ei ole üldse ärkvel. Aga me tulime turule, me jõudsime eile mingi peale 3 koju ja nüüd kell on 8 ja oleme jõudnud turule ja vaatame, mida head, mis puuvilju me saame. Ja muidu oleks võtnud võib-olla süüa ka, kuna meie kehad ei ole veel ärkvel ja ma ei tea, mina isiklikult tunnen, et meie keha on veel täiesti punnis, siis vaatame, kas võtame midagi süüa ka, aga puuvilju tahame kindlalt saada. See oli meie eesmärk ja me tulime siia nii vara. Siis meil öeldi, et kui seda on mingi kella 12, siis saad juba kõige sinu appi. Nagu oleks laadale sattunud. Anni started this. I'm actually a lawyer. Yeah, that's my job. But during COVID, this is actually called a core challenge. So you can have this, not only have to react for 1 minute. Oh no. Anna's thing. Yes. Doing Paul's hot sauce in the Cook Island. The core challenge. Okay, 3, 2, 1. Oh, he's put it upside down. So this has only got scorpion and ghost chilies. Yeah. So the heat. Yes. Rising. Rising, yeah, rising. And then it goes up. Just
keeps going. So what the, what fruit did you? No fruit in this one, but it's a Mediterranean spice. Just üks mees, kellel oli väga selline, nagu olete filmis näinud džungli rõivast, siis ma oskada paremini nagu seletada. Ta teeb igasugust showsid ja asju. Nii põnevalt rääkis meile, et nagu esmaspäeval me lähme juba siit minema siit saarelt. Me lähme teisele saarele. Aga see, kuidas ta rääkis, me lihtsalt mõtlesime, vau, tõdes, et ise teete süüa, mingi me õpetame teid, ronite kookospuud, sa nii, et nagu oledki üksikul saarel ja pead hakkama saama ja lihtsalt pead vaev nägema ja ma ei tea, kuidagi see, kuidas ta rääkis seda meie Johannesega, siis mõtlesime, vau, tahaks minna, ta rääkis meile, ma arvan, mingi 10-15 minutit oma seda showd, kuidas ta seda teeb, aga kahjuks ja me läheme minema, aga nii äge mingi avad kookos ja siis jood selle kookosmahla, siis pressid ise seda kookos kreemi või? Kookos kreemised välja ja üldse nagu mega põnev ja ta räägib üldse nüüd ajaloost nii me oleme nagu natukene kuulnud nüüd ajaloost, aga mida küll kuuki saarte, aga kõik on Polonees ja kuidas nüüd ütlevad Polonees ja saared, et ikka uus merema ja nüüd räägib nagu sellest ja Uusmerema kohta me oleme natukene kuulnud, aga oleks huvitav kuulda inimese käest, kes on ise üles kasvanud, sest meil on rääkinud need, kes on sisse rennanud ja õppinud nende ajalugu. Meil on hetkel selline mure, et meil on mingi mega suured, nagu, nad näevad välja nagu vaablased, aga ma ei tea, mingi herilase moodi, hästi suured pikkade jalgadega mingid helukad ja tulevad vist siia väga kuuma ilmaga meie katus alla. Reaalselt see kubi, see pannes tegi korra uksa lahti ja toas oli mingi 3-4 sellist tegelast. Õnneks saime kohe välja kaanada, aga me ei saa siit uksest välja minna lihtsalt. Siin on iga nurga peal mingi kukkad ja kanad. Käivad lihtsalt vabalt ringi. Ja no näete, söövad siin mingi inimest toitu ka. Pannes sööb mingi kohalike chipse, ehk siis nagu friikaid. Mingi juurika krõpsu põhimõtteliselt. Mingid kohalikud juurikad on. Üks on sellist tumedak karva, teine on heledak karva. Mis oli? Maniota või? Jah, mingi maniota oli see... Taro ja mingid kumar. Kumar on meile tuttav. Kumar on nagu magus kartul. Aga siin mingi muud asjad ka. Jah. Väga huvitavad. Väga maitsvad. Ja meie esimene draakoni vilja katsetus ka täna. Siis me turut otsistime, pärast enam emotsioone. Valgus on nagu on, meil on juba päike loojunud, aga ma juhatan meie tänas õhtu sisse sellega, et me lähme vaatama kultuurishowd. Ja põhimõtteliselt, kuidas need tantsivad, meil on ka siin buffee söök olemas ja selline nende kultuuriõhtu ja see show tuleb. Ootame aga põnevuse, kes ma olen ise YouTubist vaadanud igasuguse videoid selle kohta ja tundub hästi äge, sest tegelikult need tantsud, mida nad tantsivad, on ka mega vinged. See on tõesti lahe mehed ja naised tantsivad, et hästi vägev. Nii, istusimegi maha ja nüüd ootame, et algaks show ja saaks juua ka. Mitte juua, vaid tähendab süüa. Küsiti, kas keegi on Euroopas ka ja me olime alles iga ainsad. Isegi mitte liigi lähedad kedagi.
kuidas on meie emotsioonid? Väga vahva, väga unikaalne kogemus. Ja võitis suu naerule. See oli tõesti väga, väga meeldiv kogemus. Ja ütleme nii, et võrreldes selle peobussiga nagu 132% soovitame seda sama kultuuriüritus. Ma võiksin kas või mingi teissuguse firma oma veel minna vaatama, sellepärast, et tõesti väga äge üritus. Täna on emadepäev. Meil. Eile oli Eestis. Ja me tulime pühapäeva hommikult sööma, kell on kohe üks saamas. Ja leidsime sellise, ma nägin juba Instagramis ka soovitati siis kohta. Väga nuinukene. Meie nuinu auto seal. Sina oled asjaste. Koerte ja karjad siin rannas. Istus rahulikult maha siia ja teine ka ja tulid siia seltsi meile. Täiesti lappi. Selgest taevas. Annes otsis meile kookose ja nüüd ma koorin seda. Siit tuleb täiega mahla. Nagu uuna mahla. Väga sitke, väga kiuline. Aga me oleme juba midagi lahti saanud. Aga seda on küll ei joo. Viisime enda rendi auto ära. Mõtlesime, et saame võibolla natuke pikemalt ka seda hoida, et hiljem ära viia. Aga nad ei olnud ikka nõus sellega, et pidi liiga palju juurde maksma. Ja siis nüüd me oleme bussiga ja lähme enda sellele kilpkonnadega ujumisele. Et vaatame, mis seal saab. Nii, ja jõudsimegi kohale siia kilpkonnadega ujumise kohta. Käisime enne poest ka läbi ja siis see poemõi ütles, küsis, et millises lähete. Siis me ütlesime, et go local. Siis ütles, et nemad on kõige paremad, et tegite hea valiku. Ja nüüd ootame, kuni saaks askeldama hakata.
going to teach you guys the beginner's way of climbing, and it's the safest way. Okay, so first step, the tension in the rope. When you jump, you make sure both feet goes outwards, eh? It's all about the tension. The harder you have that, the better the grip on the tree trunk. Okay, so jump. Kuna me pidime täna hommikul oma auto ära andma, siis me oleme täna bussiga sõitnud. Me hoidsime raha kokku selles suhtes, me oleme kolm korda bussiga sõitnud kokku, meil läinud $30 selle peale. Aga kui me oleks seda auto võtnud ja airporti, ehk siis lennujaama toonud selle, siis oleks meil läinud mingi peaaegu $100. Nii et võit on küll. Ja siis, kuna me rohkem ei tahan raha raisata selle peale, lennujaam tundus üpriski lähedal, mõtlesime me kõnnime linnast. Ja siis üks mees just hakkas tegema vasak pööret vist ta ja siis küsib, kas me läheme sinna poole. Ütlesime, et jah. Ja siis ta mingi tavai hüpake peale. Tegelikult me olime üli lähedal lennujaamale. Aga siis tuli välja, et tal oli, ma ei tea, kas ema või mingi naine istus veel taga. Ja siis ütles ka, et kus te olete pärit? Me ütlesime, et Eestis. Siis mingi, nad on mingi eestlasega kohtunud isegi. Ma ei tea, kui me peame sinna eest. Igates mega tore ja siin kuuki saalt ei äkki võibolla ei uus merema, kus nad ei kohtanud. Igates see, et me võtsime peale ja tõimid ära, oli mega armas neist. Hannes lootis, et kui me tõime siia, siis kõik ongi sellised siin, aga nagu ma võibolla maininud ka, siis tegelikult me ei ole kohanud väga palju nagu äärmise sõbralike inimesi. Et nad on nagu toredad, aga nad ei ole väga sellised nagu uus meremal on inimesed, vähemalt need, kellega meie oleme kokku puutunud, väga nagu külalislahked ja väga armsed, et siin me oleme toredate ja väga toredate inimesed kogu kokku puutunud, aga lihtsalt protsentuaalselt vähem kui uus meremal. Ootab selline uhke propeller lennuk. Yeah.